Şair Baloğlan Cəlil. Əğərzu əğlon. Da səkə əğıl bimon, da səkə əğıl. İyən dısə zirək, sıvıkə əğıl. Ağandimon kuçə sonədə dinqili, əpərimon dı osmoni çinqili. Elaşkimon bənə asvə həvoədə, hakənəyən niyo əbimon avədə. Pərəndonən çəmə paliyo əmandi, bənə şoyvoy çəvon zikkə emandi. Əvəsorədə kəşkəşinə əyoə do, zizə oəkey bənə tojə vəyoə do. Pərəsqilon boku dıli əkandi, qoştə balon bə tolışi əhandi. Əvitimon po bənə so, yaxə oj, hiç nəznimon çoknəy bedə dılə doj. Ədıziymon Nurcin nənə hıştili, Xəvulcini əhimon ey kol-koli. Xəzərxani fındıxə do, vizə do, dəmə harij nozə əkey, nozə do. Ehaştimon çəy xolonədə holəşqe, ahandimon doy bınədə tilişqe, Sərvər-vəyi çokə donə əvışti, har sıxani dı zərfəti dəkışti. İdris boyli sonğayetədə əhandi, ənə əyo ruşnə dərsi əhandi. Cəlilə bibon bənə asvə əvəşi, dı ovşimi əçı dardi əkəşi. Əli mamu çəmə dıli bəştə be, insonəti əçı dimdə vəştə be. Ağdadaşi əvindimon diyəroədə, bənəy kıtı niyo əbimon bırədə. Çəmə navdə şəkəs bağrə mamu be, çəmə sində qıləy fəğrə mamu be. Sıfətoğon çəmə tarsi alarzi, kumə kijon dıl pepəri piyəlarzin. Ləzzətədə nav zomısoni qilqilə, peş qilqilə hındə morə şinqilə, serəkulon sekolışon ox əbi, çımı baxşə noğə əkəy oəğəti. İnəm nıbe, mıni vankə sədokə, oxlox piyətu, bətojni ta Xıdokə. Dard tovəde əşım Fizə nənəku, qəp əjəni çımı xanımə inəku. Əv əvoti çımı dardon əxovni, kali sırro bo mı qəde əlovni. Toə qılə do mıni yodo biyənəkəy, har şəv ıştə dıli sədə hanəkəy. Şinə çay be bəvdə kinon jəmışton, əsırimon əmə bənə firişton. Şanqovoni əşimon bo dənışte, sınov harde, dumo yəndı sənışte. Ovi kinə ki iminə əvindi, əv əbi çəy şinə ğəndə pəvəndi. Çı ruy kəno boy-boy əkəy hındıli, hındıliyədə əvindimon çəy dıli. Şakir jıqo cum əhardi ovədə, hiç ki nəbi bəşi əçı navədə. Ənəvimon po bənə so bırisə, jıqo bızın əpoyimon porisə. Şaverdimon bə ruy kəno nezəbi, dənıştiku çəvon çəşdin kəzəbi. Məliki sıpə çəy kəy jiton ənışti, bə Rusiyədə çəmə dumo sənışti. Əmə həmmə Zemfirəmon pidəbe, əçəy çəşon çəmə dıli sədəbe. Muşkinazi sıpə barde hardışe, bənə həşi osmonədə qarde şe. Bo aləfi əşimon bə Boladi, punə, marzə, ənə əğon bolədi. Ovşim piyəmi zanq əjəni bə həşi, əvitimon ha kəs bəştə kəşi. Zardi-zardi ədəy çəmə soy bibon, çəvon dardi vey əkəşi co bibon. Lələ əvoni qılə-qılə əçəni, çı bonisə tomni səpe dəçəni. Bə təyyari i kəs sıxan əvoti, dast əğandi Deutsche Bahn piyavəti. Baldədəşən har cur şəkil əkəşi, çı tulədə çokə heykəl ətışi. Cəzahili pusə rezinkəş ısbe, jıqo bızın çı kuməyjon ğəsob be. Bəxtiyarən jıqo tifənq əğandi, bə i qullə 10 mıv yağandi. Nəğe kolo bəştə quşon eəğəti. Həşi sədə dı qılə dasi əğəti. Əmırxani dastə bərkə pul əbi, darbalağış dı pəpuzi pur əbi. Ədaləti hejo sıpə əğəti, Yunəşoli bəştə yani dəğəti. Əbə Ramiz ıştə koədə sərost be. Lap-lapınə hənək də əv cırısk be. İsibilə hojo kitob əhandi, ikkərədə əv bə dumot əmandi. Elxan boştə dodo ləli qılə be, se Keykəvə ğəzənədə qılə be. Tu kəs dı mı i partədə ənışti. Tu kəs dı mı i partədə ənışti. Dərsdə mıni bənə sırə əkışti. Çımı sırə Ğəzənfəri ətovni, vəre mıni çı dərsədə ətojdi. Purğu əbim, bə tı bəso əvoti. Iştə dardi boştə inə əvoti. Çımı dıli bo evarde giləvo, das oşandi sədo əkəy nilədo. Şimşorədon qədə-qədə vılo əkəy. Amburonə dı mı dardı dıl əkəy. Kı vəsə bo dard vote şimşoron, kı vəsə bo dard vote şimşoron, ə şıllıjon, ə kıjıkon, ə şoron, konco mande bə korəşe ə rujon, pərən-pərən eqınimon bə kijon. Həni betəm dəvardedə xeyşəron, mıncır bedə ğəbsonədə şimşoron. Isə bağı Sibirədə roğandə, əv asfalti bənə xoli oğandə. Bali sute, eşği roədə evəşe, bənə ğeysi səş beğəte beşe şe. Votdən əvən ğəribəti kəşedə. Haşəv handə çə kinəmon kəy şedə. Ovşim ujən zang kardedə bə həşi. Votdə bali hələ roədə beməşi. Votdə bali hələ roədə beməşi.